subscriber namin idol. Dami na idol. Isang sako na idol. Mananawa yung mamumulutan nito idol. Nagdakkel. Kinara. What? Yan idol. Ano yan idol? Uy, meron dito na iba. Ibang isda. Yan o. Matinik yan, matinik. Mabisi mga loads. Ay, huli na naman dun. Tulo. Si Idol Remark. Idol. Ito, mga huli namin idol. Bangus siya kabanap. Sila idol, bangus idol oh. Nandakkel idol eh. Sauce, idol. Oh, video mo to idol. Ako na nalabat idol. Bangus idol. Nandakkel idol eh. Yan idol. Nandakkel. Ibang ras idol. Laki ah. Okay idol oh. Masarap eh. Ay, ito ka idol. Dakil man idol. Idol. Oh. Ay, Nandakkel. ano mo idol oh, wala nang ano. Wala nang ipit idol. Ibig sabihin hindi bangus dagupan to idol no. Taiwan bangus to idol. Idol oh. Napakapugi ng Road TV vlog na to idol. Yan ang idol.